Сире ырӑ самант тӗлне пултӑр, хисеплӗ куракансем. Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахлӑ саламсенчен йӗркеленӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Юратнӑ та хаклӑ ҫынсене ҫуралнӑ е мӑшӑрланнӑ ылтӑн туй кунӗ ӗҫӗпе саламлама май пур. Паянхи кӑларӑмра та хисеп туса чыслӑпӑр вӗсене. Вӑхӑта тӑсмасӑр пӗрремӗш саламлӑ ҫыру патне куҫар. Халӗ эпир ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма итлеме тивӗҫ Нина Германовна Антоновӑна чӗнсе йыхравлатпӑр. Хӗрӳллӗрен те хӗрӳллӗ, ҫич пӑтран ытла таякан пысӑк салам ҫитерме шанса панӑ пире. Паян пирӗн хисеплӗ мӑшӑр, чунтан юратнӑ анне, ӑшпиллӗ те ҫепӗҫ, ырӑ чунлӑ кукамай, Муркаш районӗнчи Шарпаш ялӗнче пурӑнакан Нина Германовна Антоновӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлама васкатпӑр. Кил-ҫурт та хӑтлӑ, кӑмӑл ырӑ, чунра та ӑшӑ эс пуртан, телей те сывлӑх, ӑнӑҫу сана сунатпӑр кӑмӑлтан. Ытарайми аннене ҫуралнӑ кунпа саламланӑ май ҫывӑх ҫыннӑмӑр ҫинчен нумай ыррине калама пулать. Вӑл килӗшӗн упракан мӑшӑр, Ачисемшӗн ырми-канми тӑрӑшакан анне, мӑнукӗсемшӗн чи лайӑх кукамай. Эпир хамӑрӑн ҫывӑх ҫыннӑмӑра ҫутӑ хӗвелпе танлаштаратпӑр. Аннеҫӗм кирек хӑҫан та ырӑ канашпа пулӑшма пултарать. Пур ӗҫе те тӗплӗ пурнӑҫлаканскер мӑшӑрне хисеплет, ачисене юратать, мӑнукӗсемпе савӑнать. Юратнӑ аннеҫӗм, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр сана. Санӑн ӗмӗрӳ яланах такӑр та ҫутӑ пултӑр. Телей ҫӑлтӑрӗ ӗмӗр тӑршшӗпех пурнӑҫ ҫулне ҫутатса пытӑр. Пире ӗҫе юратма, хастар пулма, пӗр-пӗрне пулӑшма вӗрентнӗшӗн ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав сӑмахӗ калатпӑр. Малашне те чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр пурӑнмалла пултӑр. Аннеҫӗм, эсӗ пурнӑҫ тыткӑчи, пирӗн кашни куна телей кӳрекен пирӗшти. Чунтан саламласа юрӑ саламӗ йышӑнса илсем пиртен, хаклӑ аннӳрен, Мӑшӑрунтан, ывӑлупа хӗрӗнтен, кӗрӗвӗпе мӑнукусенчен, кӳрӗшӗнтен, Васильевсен ҫемйисенчен, тӑванӗнчен, муркашсенчен. Пахчара ҫуркунне каҫхине каҫӑхса пилеш ҫинче юр юрлаҫҫӗ пилеш кайӑксем. Шӑплӑха сас ҫурса таврана янратса мана валли тен юрлаҫҫӗ илемлӗ юрӑсем. Сана ӑнланакан, яланах кӗтекен, япӑххине пачах мантаракан вырӑн вӑл тӑван кил. Ҫемье пурнӑҫа пуянлатать, телей кӳрет. Килте анне кӗтсе тӑни чӑн телей. Вӑл юратнӑ пек пире никам та юратас ҫук. Анне юратнипе эпир ниҫта та хур курас ҫук. Ҫапларах пуҫланӑ Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Березовка ялӗнче пурӑнакан Елизавета Витальевна Наштукова ячӗпе хатӗрленӗ ҫырӑва. Ҫут тӗнчери чи ҫывӑх, хаклӑ та юратнӑ аннене 70 ҫулхи юбилей ячӗпе чун-чӗререн тухакан чи ҫепӗҫ те ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Эпир ӑна тӳпери тӑри сасси пек шӑранса тухакан пурнӑҫ, шӑнкӑрти шыв сасси пек иксӗлми вӑй-хал, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Пирӗн аннен Елизавета Витальевнӑн ӗҫченлӗхӗ, тӑрӑшулӑхӗ, ырӑ кӑмӑлӗпе сӑпайлӑхӗ пирки нумай калама пулать. Пӗр вырӑнта нихӑҫан та лармасть вӑл. Иртен пуҫласа каҫченех тӑрмашать, кунӗн-ҫӗрӗн канма пӗлмесӗр ӗҫлет. Виҫӗ хӗрпе пӗр ывӑлне кун ҫути парнеленӗ. Ҫулсем иртрӗҫ, эпир, ачисем, ҫитӗнсе вӗҫен кайӑксем пек тӗрлӗ ҫӗре салантӑмӑр. Пире санпа ҫухрӑмсем уйӑрсан та, нумай вӑхӑт пӗр-пӗрне курмасан та, пӗлсем, эсӗ яланах пирӗн чӗрере пурӑнатӑн. Хисеплӗ анне, эсӗ пире пӗчӗкренех ӗҫе хӑнӑхтарса ырӑпа усала уйӑрма, ваттисене хисеплеме, ҫут тӗнчене юратма вӗрентсе ӳстернӗшӗн, савӑнӑҫра та, хурлӑхра та юнашар пулнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса кӑмӑлтан тав тӑватпӑр. Эпир сана чунтан юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр, теҫҫӗ виҫӗ хӗрӗпе пӗр ывӑлӗ, мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Эрне вӗҫленчӗ шӑмат кун ирех. Эп ҫул ҫине пуҫтарӑнса тухатӑп. Тахҫан-тахҫан ун ҫиччӗри пекех. Тӑван яла анне патне васкатӑп. Тахҫан-тахҫан 17-ри пекех. Тӑван яла анне патне васкатӑп. Ун ҫутӑ пурнӑҫ вӗҫӗмсӗр ҫӑмха. Тӑван килте ун малтанхи тӗвви. Эп савӑнса утатӑп пуҫӑмра. Ҫуралнӑ ял аннеҫӗм сывӑ-и? Аван вӑл ҫыншӑн тӑван ял пурри. Тӑван анне кӗтсе тӑни телей. Кая юлсан та ӗмӗрӗн ҫурри. Асран тухмасть, тухмасть анне ӑшши. Кая юлсан та ӗмӗрӗн ҫурри. Асран тухмасть, тухмасть анне ӑшши. Ун ҫутӑ пурнӑҫ вӗҫӗмсӗр ҫӑмха. Тӑван килте ун малтанхи тӗвви. Эп савӑнса утатӑп пуҫӑмра. Ҫуралнӑ ял аннеҫӗм сывӑ-и? Эрне вӗҫленчӗ шӑмат кун ирех. Эп ҫул ҫине пуҫтарӑнса тухатӑп. Тахҫан-тахҫан 17-ри пекех. Тӑван яла. Анне патне васкатӑп. Тахҫан-тахҫан 17-ри пекех тӑван яла анне патне васкатӑп. Кун ҫутӑ пурнӑҫ вӗҫӗмсӗр ҫӑмха. Тӑван килте ун малтанхи тӗвви. Эп савӑнса утатӑп пуҫӑмра. Ҫуралнӑ ял аннеҫӗм сывӑ-и? Эп савӑнса утатӑп пуҫӑмра. Ҫуралнӑ ял аннеҫӗм сывӑ-и? Нимӗн те ҫук лайӑххи, ытарми тӑвансенчен. Килӗшӳлӗх чи пахи, пурӑнар ватӑличчен. Пухӑнсан пӗрле юрлар ытарми тӑвансемпе, чӗререн ай савӑнар тӑван ҫутӑ ҫӑлтӑр пек. Акӑ хаклӑ телекуравҫӑсем, сирӗнпе сывпуллашмалли самант та ҫитрӗ. Ҫук-ҫук, сывпуллашмастпӑр сирӗнпе. Эфирта тепре те пуличчен. Эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ ҫыннӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире, тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.